słyszeć, że jesteśmy gdzieś tam na końcu, że w takiej czy innej dziedzinie nie jesteśmy w przodzie, a uważam, że powinniśmy być w czołówce, bo gmina Sołomina ma ogromny potencjał. Powinniśmy być w czołówce. Ja nie chciałbym tu wchodzić w szczegóły. Myślę, że w trakcie może rozmowy pewne pytania ze strony prasy będą ciekawe i postaramy się na nie wszystkie odpowiedzieć. Myślę, że będą nas mieszkańcy w tych naszych planach, działaniach wspierać i że pójdą i zagłosują na komitet wyborczy Wspólnota dla Gminy. I o to bym chciał prosić Państwa, żeby się ten przekaz jakby dali czytelnikom, czy w mediach tych wszystkich społecznościowych, które Państwo reprezentujecie. To może tyle tytułem wstępu z mojej strony. Z pełną świadomością mówię. Prawdopodobnie nie będę w tym ośrodku pracował, tak? Chociażby z tego względu, że pierwszy ruch, jeśli wygram, to też nie będę pracował, ale będę miał jakąś możliwość jakiegoś wpływu na rozwój ośrodka i kultury i nie tylko, tak? A w drugim przypadku przypuszczam z różnych innych względów, o których tu bym nie chciał mówić, można nie pracować w dwóch przypadkach. Po pierwsze raz, że mogę sam zrezygnować, a po drugie, że przypuszczam, że nie dadzą mi dłużej w tym ośrodku pracować. O, tak no bo sytuację mieliśmy w Sołomierzynie, prawda? No dlatego mówię, myśmy tu rozmawiali wcześniej, każdy ma prawo taką decyzję podjąć. Każdy ma prawo taką decyzję podjąć, ma prawo zwolnić każdego pracownika, to jest... adekwatna sytuacja była. Tak, ale to jest wola każdego szefa. Jeśli chce, można, ja zawsze mówię, prowadzić kampanię bardzo fajnie. Można kampanię prowadzić po przyjacielsku. Można prowadzić uczciwie. W co nie wierzę, że będzie uczciwa, bo będą pewnie różne ataki, zwłaszcza na mediach społecznościowych, w jedną czy w drugą stronę. Jeśli ktoś jest miękki, to będzie się bał tego. Tego się nie czyta. Oczywiście. Ja jestem niezależnie uodporniony, uważam, szanuję wszystkich ludzi, wierzę w mądrość naszych mieszkańców, że jeśli by chcieli jakiejkolwiek zmiany i czegoś nowego i chcieliby spróbować, bo uważam, że każda zmiana jest korzystna dla mieszkańców i dla gminy, tak? Każda zmiana, bo zawsze wprowadza coś nowego. Jeśli będą chcieli takiej zmiany, wszystko zależy od nich. A to, co mówiłem wcześniej, od tego, czy pójdą w tym dniu, nie będą siedzieć, jak ja to mówię, przed telewizorem, jak pójdą i tą kartę wrzucą i zagłosują. Od tego Państwo, że ja miałem takie propozycje, to zawsze mówię 4 lata temu, tak? Tu też radni wiedzą. Miałem takie 4 lata temu propozycję. Wtedy startowało 2 z naszej gminy radnej przeciwko obecnemu wójtowi, więc nie chciałem się jakby wychylać i w te tryby wchodzić. Natomiast minęły 4 lata. Oczywiście wtedy rozmawiałem z panem wójtem i mówiłem, że żeby uciąć wszelkie wątpliwości, panie wójcie, uczciwie mówię, że nie kandyduję w tych wyborach, tak? Ale jeśli ja będę kandydował, to na pewno panu, panie wójcie, powiem to bezpośrednio, bo uważam, uczciwość tego wymaga, przynajmniej z mojej strony tak ja podchodzę do tego, kiedy się mówi w oczy, bezpośrednio i w miarę porządnie. To tak to powinno być i to uczyniłem. Jaka była reakcja? No ja myślę, że trzeba się pana wójta spytać. Tak, ale wracając do tych motywów jeszcze. No motywy w tym roku, ponieważ jakby temat wrócił po 4 latach, wiele osób mnie namawiało i musiałem mocno to przemyśleć. Parę rzeczy, jeśli chodzi o, że jeśli ta gmina ma określoną ilość dochodów, a nie jest w stanie ich wszystkich jakby z tych dochodów rozwijać inwestycji, tak, to musi szukać z różnych źródeł tych dochodów. I to nie tylko na miękkie projekty, nie na delikatne projekty, ale na duże projekty. Ja zawsze sobie tak, tu bym nie chciał wymieniać gmin innych z powiatu kartuskiego, żeby może któregoś wójta czy mieszkańców obrazić, ale jest wiele pozytywnych przykładów, gdzie takie środki można zdobyć. Tak? I jakby Państwo sobie weszli na badania GUS-u, na wyniki GUS-u w różnych dziedzinach, czy to oświata, czy gospodarka, czy drogi, czy inne rzeczy, to można sobie zobaczyć, w którym miejscu jesteśmy jako gmina Sołomina. Tak? Bardzo łatwo to można sprawdzić. I ja uważam, że tutaj odsyłam Państwa do tego, bo nie chcę jakiegoś błędu w cyferkach popełnić, ale jeśli Państwo sobie na to wejdą, to można elegancko sobie zobaczyć.